di Lois. A fi di Gruff. Rydym ni'n Gwyliwch Gruff ac yn Ysgol Pen Barras. Ac da ni yn gweithio i'r Cyngor Eco. Ydy plastics meddal na papur i creisio ddim yn cael ei ailgylchu yn y Trolibocs, ond ydych chi'n gallu ei ailgylchu yn yr archfarchnad. Mae hwn yn plastig o cardfod, so rhaid tynnu'r cardfod i ffwrdd. Plastig. O, stop! Hwna'n ei olchi. Mae Gruff yn iawn, mae hwn yn cael ei rinsio. Roedd defnyddio Trolibocs yn hawdd oherwydd roedd yna lliwiau gwahanol a labelu yn dweud lle oedd popeth gwahanol yn mynd.